Сир тардар күүһүн утаран халлааҥҥа көтөр диэн үрдэ ыарахан эбит. Дьэ, Мадыҥҥа кэллибит, атах оонньуутун бүгүн устуохпут. Начинаем соревнование. Ой, Гостуровтар дьиэ кэргэттэрэ. А это главный секретарь, да? Он главный судья. Мафия. Мафия бессмертна. Судья международного класса Герман Копырин. Алында. Бэйэн күрэхтэспэккин да? Пенсия аларым. Сезоммут хаҕыллыыта бу. Бастакы били ким Сокол Василий Викторович кэлэн үлэлии диэбитэ биһиэхэ. Ол кэлэһэ диэн маннык именно маннык кумахха приземлениелаах ыстаныыны оҥорбута. Биэстэ ыстаныы. Ол онтон хаҕалыыбыт биһи сезоммутун атах оонньуута. Бары долгуйа күүтэбит. Хааман тыҥааһыннаах курах тиийбит бу биэс ыстаныы. Бу Сокол били тройной приземлениетын сатыахтаахтар диэн темаҕа биһиэнэ иһиргэ приземляйсыгына гынар булахпыт диэ урут. Ону була көрөн травмалаах баабит бу кумахха приземляйсы гыныахха наада диэн дьэ ону наһаа уһун буолаалар эбит. Холобура ким эрэ араҕасынар, ким эрэ чугаһасынар. Онно отметкалар атын-атын буолуохтаахтар. Онтон сиргэ сынан биир отметкаттан сыналлар. Ол иһин булана манна биэс ыстаныы диэн ортотун булан биэс ыстаныыны оҥоруохха диэн буолбута. Ол иһин бу маннык күрэхтэһии саҕалаабыт. Икки тыһыынча хэттэттэн иһин уже ыстаныылар буола тураллар. 11 ыстаныы диэн улахан 11 уже уже марафон буолаалар биһиэхэ. Онтон хэттэ ыстаныы эмиэ атын. Бу биэс ыстаныы буоллаҕына холобура бу манна хороҕор манна кыайбыт оҕолор 11-и сатаан холобура барбаттар. Хотя выносливая не бу курдук буолар эбит. Ол иһин итини хаачыстыбаларын бу манна ыстанар оҕо үксүн тройнойга үчүгэй буолар. Онно легкая атлетика. Оттон якутские прыжки легкая атлетика тройнойуттан уонна длинатыттан туох атыннаҕай? Бастаан буоллаҕына маннык мнение баар этэ. Бу атах оонньуутуттан легкайга тахсыбыт диэн баар этэ. Ол буоллаҕына билигин токуйдаан көрдөххө арыы-арыы наоборот легкая атлетикаттан атах оонньуутугар кэлиэхэ наада эбит. Атах оонньуута буоллаҕына хайыыр эбит. Киһи движениетин кэсии гынар эбит. Элбэх-элбэх ыстаныыга бу 11 ыстаныыга тиийиэхпэр дылы экономиялаан тиийиэхтээхпин 11 ыстаныы бардым. Онтон үстэ тройнойга ыллаҕына длинаҕа максимум барытын барыахтаахха. Ол иһин арыы гасис буолар эбит киһи движениетин. Хамсаныытын барытын киһи хонтуруоллаабат эбит. Ол иһин бу легкай атлетикаҕа холобура антах тиийэн күрэхтэһиннэр бүппүтүгэр бу тройной маастардара уонна длина маастардара даже высота барьеристар ынырык ырааҕысыналар даже спринтердэр. Ол аата токуйдаан көрбүт легкая атлетика быдан туохтаабыт. Атах оонньуутун холобура перворазрядник манна спокойно маастара толорор диэн мнение кэлбитэ. Онтон международниктар иин оннор ыстаннахтарына олох халлааҥҥа дьалар. Бүлүүгэ көстүбүтэ дии. Ол уже живой пример. Хайдах курдук ыраах бараллара аҕайах хааммытта кэлэ-кэлэлэ. Ол иһин буоллаҕына атах оонньуутуттан легкая атлетика тахсыы буолбакка, легкая атлетикаттан атах оонньуутугар барыах наада эбит диэн толкуйга сылдьабыт. Оттон сахалартан, атах оонньууһуттартан легкая атлетикаҕа, длинаҕа да тройнойго да маастардар кимнээх бааллар биһигитэ? Маастар билигин оҕотох ким баар? Юрий Гаврильев оҕотоҕун толорбута. Отол хаама-хаамай бу атахпыт оонньуутугар хаамай муҥутуур результаттардаах киһи буолла дии. Ол иһин уже көстүбүтэ, кини маастары толорбута, тройнойга 16 метрэ 14 этэ дуо, сыыспат буоллахпын алҕаһаабын. Ол онно ыстанан баран, манна кэлэн уже төрдүн аҕыс иин кылыйдаҕа дии. Төрдө хэттэ, олох космическай результаттары көрдөрбүтэ. Ону уже антах били Томскайга үөрэнэ сылдьан антах туохха чилдибитэ. Тройной маастардарын кытта чиллэн кэлэн, манна маастары толоромо, манна уже кэлэн маннык буолар эбит диэн көрдөрбүтэ. Техникатын уларытан, атын техниканы көрдөрөн. Урут бара маннык ысынар кыраттан улахаҥҥалы чисто бара маннык ысынар диэбит. Маннык буолуохтаах диэн. Ону кини маннык ыстаннаҕа дии. Билигин киһи барыта манна ыстанар. Егор Филиппов олох кып-кыранан тиийбэтэҕэ маастарга. Виталий Васильев кыра олох аҕайахтан хатымата тиийбэтэхтэрэ. Ону тото ол хаамай хаамай үрдүк көрдүүлүүлээхтэрбит ити длинатор атах оонньуутар олох хаамай тон муҥутуур дьон буллай. Универсальный халлааттар короче. Егор оттон бэйэтэ живой пример буллай. Сир тардар күүһүн утаран халлааҥҥа көтөр диэн үрдээх ыарахан эбит диэн этэбин. Ээ, не атахпынан тутан туруохтаатым. Элбэх отметка бар ол иһин. Атахпыт оонньуутуттан сайда, сайыннаран иһиэхпит, сайда турдун. Биһиги санаабытын түһэрбэппит, кыратык маннык тохтоон буолла, пауза буолла. Конкуренция маннык удур ити Виталийдаах барардахтарына, станардахтарына конкуренция уланыртык тахсаһыртаҕа дии. Ыһыы-хаһыы күүссүү, рекорд үдүөрэ рекорд. Та билигин арый маннык конкуренция арый кыччаата. Ол иһин кыра туох. Уолаттар бааллар билигин, конечно. На билигин көрүөхпүт мантан киһи тыҥааннаах киһилэри. Видите, кроссовка написано. Кроссовка написано. Это примерно металл. Нет, это Да? Назад или вперед 9? Назад. Окей. Манна баппатылар, баппатылар диэн анаата төрдүс ыстаныытыгар уже туохха кумахха киирэ сыста. Ол иһин бу эбии биир 15 метреттэн отметка оҥорон эрэллэр. Кумахха ыстаныы нюанса диэн хатарыбыт. Главный худья бэйэтэ бэйэтинэ билиттиир. Оччоҕо звезды звезды турнира эһиги да пока. Искрябиннар, Якап. Хайда дьарык? Кэминэн. Тренердыы дьон дьарда олох ыарахан. Дьарык мөлтөх баһаҥа хаҥалаан эрэ. Хас миэстэ буолла дьүүкүн? Оо, хас буолла. Куобахха сэмислэлээч, үсүйэ киирээч. Хороор бастааччымнаан. Бу күрэхтэһиигэ по сумме троеборье диэн баар бытта. Баар аа. Ким баста диһаны? Манна то элбэхтэр ба. Жакоб та баар, Дмитриев, Скрябин Игорь баар, Лавров Ньургун баар, Андрей Васильев баар. Дилер киисиэхтэрэ. Уна бу баар. Ким? Шергин? Шергин тараамаланны дии. Стамма дии. Или аспекта сухуга да. Аа, ну паала. Адамовка эми стаммат. Прыгает Олесова Светлана. Бу кыра оҕолор ыстана сылдьаллар. Финаллара. Саяна Уваровская. Оу. Колено, голеностоп те. Бэлэтэнээри буолта бэлэм аай тураллар. Разбектерин булаары. Бутулгумаары кулгааҕым бүөлэнэр. Разбег булуута. Главный звезда турнира. Блин, Яшка реванш алаан Игорьтан бүгүн. Хас сыл буолла реванш ылбатаан? Оча бүгүн үһүс сыла да? Историятын кэпсиир буола ханаар Игорь бастыыр, Яшка иккис да? По сумме троеборье да? Хайда дьарык Игорь? Дьарык үчүгэй була. Аспыкка бастааты. Длинаҕа бастаабытын тройнойго төрдүс Мин Уваровская Саяна Егоровна буолабын. Кэбээйи улууһун Мастаах нэһилиэгиттэн сылдьабын. Билэргит курдук Уваровскай Алексей Егорович дьиэ буолабын. Бэйэм билигин СУФУга финансово-экономическай институкка үөрэнэбин, менеджмент төрдүс курсабын. Трамбалан кэстин Кылыыбар трамбалан кэстим. Бастаан буллаҕына хатаммакка дьыбытым, разбегпар. Онтон буллаҕына булбутум ча. Бүтэһик үһүс попыткабар үчүгэйдик ыстаммытым. Онтон финалга кэлэн трамбалан ээстим. Результатым 16 биһон аҕыс үчүгэй. Билигин билигин аайалым. Ото титугум личнайым. Бу трамбам Манчаарыттан быһа биллэрэр. Манчаары иннинэ эстафетаҕа өлөрө ааспытым маннык. Ону туохха эмиэ биллэрбитэ, Аммаҕа эмиэ. Манчаарыга буоллаҕына үчүгэйдик ыстаммытым чаабаабар. Иккис буолбут, туох буурга үһүс буолбутум. Филиппов Егор дьарыктаабыта. Бүгүн онно дьарыктаммыккыт этэ? Бүгүн онно дьарыктаммыппыт аһаа. Аммаҕа буоллаҕына үһүстээбитим эмиэ. Длинаҕа уонна тройнойга. Бу Дмитриевич Наумов дьарыктаабыта. Оттон билигин тренерим эмиэ кини буолар. Оскуолаҕа сылдьан Николай Николаевич Ивановка дьарыктана сылдьыбытым. Ото убайым буолар. Таайым, ийэм бииргэ төрөөбүт быраата. Бу күрэхтэһиигэ төһө бэлэмнээх этигиний? Аха, бэлэмнээх этим. Амма кэннэ иһин восстановись гынным. Уонна нормально. Алаатамма кэннэн почти дьарыктаммакка сыртаан дии. Аха, почти дьарыктаммакка сылдьыбытым. Бу сайын иин дьарыктамматаҕым олох. То бу күһүн сентябрьтан кэлэн дьэ кыралаан саҕалаабытым. Ото сүрүн сылым билигин Манчаары буолар. Сүбэ биир сылга чемпионнуохпун баҕарабын, мечтам буолар. Уонна национальный многоборьебар маастарбын толоруом этэ. Эрдэ курахтаһа сылдьыбытым. Иккис буолаабытым. Икки түөрт икки дубаалынан хотторбутум дьа. Ол бастакы күрэҕэ табатты? Аха, хаай бастакы күрэхтэһии кыргыттарга многоборье этэ. Онно ким Гоголева Женя бастаабыта. Мастер буолбута. Мастер буолбута. Онтон эйиэхэ тугу да биэрбэтилэр? Миэхэ мастер. Кымыс даҕаны биэрбэт. Кымыс биэрдилэр. Онтон бу аны туохха миэстэлэстэ үс ыйыгар киирдэхпинэ мастер ылыаҕын диэбиттэрэ. Эн санааҕар бу якутские прыжки төһө сайдан иһэрий? Сайдан иһэр аныыбын мин. А так туохха федерациятыгар үчүгэйдик туох баар спортсменнар бу национальный прыжкинан станынан дьарыктанар дьоннору хайыахха наада, хомуйан барыларын маннык хамсатыахха наада бу федерацияҕа. Бу күрэхтэһиигэ эр дьоҥҥо по сумме троеборье ким кыайа дии саныыгыный? Дмитрий ким баар дии? Ким это? Яков. Ага, Дмитрий. Хата земляка билбэк. О, мин кинини бастыы дии саныыбын. Тоҕо диэххэ туохха бу хотуртааҕыта күрэхтэһии буолбута туохха триумфка. Биир неделя нараа түгэр СУФУ чемпионата буолбута. Чемпионат СУФУ. Онно кини иккис буолбута, ону көрдөрүүтэ олоҕо үчүгэй этэ. Онто бу кимнээх ыйын ыстамматтар эбит бу Адамов. Георгий Шергин. Георгий Шергинин. Э, уонна ким баар диярга? Скрябин Игорь. Си болоро була. Уонна бу үчүгэй уолаттар бааллар. Хайа бу сүүрэн сүүрэн баран аны станыыга толонон көрөрдүү халынныҥ да? Серьезно вот а? Просто дьарыкка плюс курдук тэбинэрбэр, тааспын үлэлэтэрбэр, инде курдук тренерим кыратык манык разнообразие эбэһэдьэр. Кими тренерэ? Наумов Дмитрий Дмитриевич, Үөһээ Бүлүү олохтооҕо. Хотугу Илиҥҥи федеральный университет физкультурное отделение безопасной жизнедеятельности иккис курс студенабын. Мен бэйэм Кэбээйи Кэбээйтэн төрүттээхпин. Сүүрүнэн дьарыктаммытым номнуо тохсус сылым барда баһылаах. Ким этэй тренерин Кэбээйигэ? Кэбээйигэ миигин аан бастаан сүүрүүгэ Строев Александр Владимирович хайаабыта, киллэрбитэ, үһүйдүүтэ, кыра эрдэхпиттэн манна куоракка аҕалар этэ, Индия курдук. Онтон манна ДЮСШ Пятька Васильев Михаил Леонидовичка киирбитим. Ровно 2011 сыллаахха кэлбитим күһүн куоракка. Онтон 2012 сыллаахха Дети Азии мэнэ случайно киирэн хаалбытым. Дьиҥинэ маннык былааҥҥа инһуоҕата Дети Азии Индия курдук били хаҥардыы дьарытынан иһэр киһи буоллаҕым диye. Ол иһин былаана таа били быччай-быччай көрө-көрө сүүрэммин иккис хамаандаҕа киирбитим Дети Азии. Ото ханатан тэххэ пионка спортивных игр Амма ди 200 метр отта. Аха, 200 метр аға. Хайдах этэй ол күнү кыратык ахтан ыллахха? Аан бастаан айаннаан тиийэрбэр буоллаан дэлби ыалдьан хаалбытым. Киһи били пик форматыгар киирдэҕинэ били кып-кыраттан ыалдьа-ыалдьар, кырдымын слабай буолар ин. Онон тиийбиппэр буоллаан вообще күһүн курдук этэ. Вообще маны киһини үрэн кээһэр, вообще тыал. Дэлби үрэн кээһэр. Ону уонна манна куоракка сылаас баайы игин хайдар тыала хоох иин баай. Ону иһин бир бэлэмнэн тиийбитим, элбэх таҥастаах, сылаас таҥастаах тиийбитим. Ону киэһэтин температуралаабытым. Ону скорайдаммытым иин. Аа, скорайданаммын тренерим олох долгуйа баҕата буолбута. Ону испэр уже хануун чай уже кэллин ыарыы ханаама инни дибин бэйэм хайа да хайаа буолабын иин. Онтон инне гынаммынтан хомулла хомуллабын ыһылла ыһыллабын били эрдэ баа буолбута дии старт 200 метр предварительный 10 мүнүүтэ эрдэ ыыппыттара старды. Онно уже соһуччу баайты олоробун иин били өссө даҕаны 12 мүнүүтэ баар иин дии диэбит. Ону ровно Таня стартым буолла иин жестко ыҥыраа биһэллэр иин. Ол кэнниттэн били стартаабытым кэннэ иһин бир слабайдаан ылар этим. Ол иһин аһаабаппын туох били хайаас өссө слабайдаалыам диэммин энергиябын тратить гымматаҕым организммар. Ол иһин онтон дьэ хомуллан-хомуллан эбиэккэ уже финал буоларын саҕана уже бэйэбин мөҕөн барбытым. Бу бачча үлэ бөҕөнү оҥорон бараҥҥын, бу кэлэҥҥин ыалдьан хаалаарыгын аанды бачча ыраах айаннаан кэлэн баран дойдун туһугар иин курдук. Ол иһин тренер бар, чугас дьоннор бар, барҕа махталбын тиэрдэбин, маннык өйөөбүттэригэр, доҕотторбор куруук маннык ээ чэ ыарыын ханаама, ыарыы ол кэнниттэн иһин биир дьайыаҕа иин диэн курдук. Ол иһин инник төһө да ыарыйтаргын бэйэҕин иһин хомунуохха сөбөбүт дии санаатым төһө да ыалдьа сылдьар буоларгын. Оҕолорго финал буолан эрэр. Чаабыйар киэн Бүлүү буола иһэр. 19 сүрбэ. Сүбэ 1.02 да? Сүбэ 1.02. Лидер. Бастаата быһыылаах. Дос көрдөрөттө. Сүбэ 1.13. Бастаата батта. Традиционно буолар күрэхтэһиигэ биһиги кыттабыт бу модун күрэхтэһиитигэр. Бу наһаа үчүгэй күрэхтэһии. Биэс ыстаныы уонна приземлениета кумахха. А так дьон иһи бары билэргитинэн атах оонньуутун киэнэ холобура. Хэттэ туос 11 туос онно сиргэ приземлениелаах буолла. Онтукан травма опасный. Дьигинэ оттон биһи нэмин билбит дьоммут ыстанан-ыстанан кэлбиппит гынан баран химмир кытаанахха түһэр кутталлаах. Онтон манна улаана спортсменнар куттаммакка ыстаналлар. Уонна бу пятерной ыстаныы биир үчүгэй диэн ити легкая атлетика дисциплиналарыгар чугас. Тройной прыжокка үстэ төхтүрүйэн ыстаныыга уонна уһун ыстаныыга. Манна разбегын быдан түргэн буолар. Уонна буолаҕына ыстаныыларгар буолаҕына уже сразу с первого прыжка выкладывайся гынаҕын. Максимально били амплитудалаах прыжок оҥоро сатыыгын. Онтон атах оонньуутугар булаҕына хайдах да гынан оннук барбаттар. Уже маннык подсознаниеларыгар киирэн хаалар быһыылаах уже бастакы ыстаныылара кыра оҕус буолар. Онтон дэлби бу маннык пятернойдары, четвернойдары дьарыкка дэлби ыстанан баран били переходтурга быдан перспективалаах легкая атлетика. Наһаа үчүгэй күрэхтэһии биһи кыттабыт манна. Бу кыһыҥҥы сезоҥҥа саамай сүрүн күрэхтэһии ханнык буоларый? Чемпионат и первенство республики буолар булаата. Биһиэхэ холобура бу Саха сирин иһигэр. Онон федеральнай округ күрэхтэһиилэрэ Хабаровскайга Дальний Восток уонна оҕолорго оттон нормативтары, разрядтары үчүгэйдик толордохторуна первенство России да барыахпытын син. Кэскиллээх ыстыныктарбыт кимнээҕи аахтыаххын сөбүй? Оо, кэскиллээх ыстыныктар диэт. Манна улуустарынан элбэхтэр була. Холобура, ити билигин быстах этэн ыллаха бу Сергей Владлен, холобура, Намтан, Лыткин Сережа Бүлүүттэн, Чабыев Дима эмиэ Бүлүүттэн. Онтон бу биһи уолаттарбыт Илларионов Мичил, ити Устинов Ваня, Инник биирдиилээн уолаттар элбэхтэр была, Чурапчы уолаттара бааллар. Оттон российскай уровеньга тахсар кэскиллээх оҕолор. Оттон российскай уровеньга дьэ ити ыарахан вопрос это. Энне олох үлэлэһиэххэ наада. А так биһи да оҕолорбут холобура Россия таһымыгар уонна даже международнай да күрэхтэһиилэргэ холобура биһиги тиийэ кыттыахпытын сөп диэн этэбин мин хэптэ. Биһи оҕолорбут барыттан биир тиэстэттэн оҥоһуллубут дьоммут олен биһи да оҕолорбут кыахтаахтар төһө даҕаны тыйыс условияҕа олордорбут сөптөөх методиканы булан сөптөөх балаһыанньа оскуола өттүттэн өйөбүл төрөппүттэр өттүлэриттэн барыта маннык үчүгэйдик холбостоҕуна холобура киһи результат ситиһиэн сөп онуттан биһи дакаастаатыбыт дии саныыбыт холобура мэхэ халыс дьушшаата чуолаан ити уолаттарбыт Аҥардас биир Петя Филиппов Дальнай Востогу 12-те кыайбыта эһэптэ. Россияны кыайбыта, орто возрастка кыайбыта, онтон онтукатын дакаастаан улахан улахан старший юношаларга таххан баран даҕаны призер буолбута. Россия сборнайын составыгар киирэн баран сылдьыбыта оскуоланы бүтэрэр дылы холобура юниорскайга. Ити же Шергин Георгий эмиэ бастакы хараҥаччыбыт холобура онус кылааска сылдьан старшай юношаларга Россияҕа призер буолбута. Тройной прыжок курдук ынырык ыарахан техническэй көрүҥ хэптэ. Кини сүүрүү иһин буолбатах очень сложный вид техническэй ол онно. Дакаастаатыбыт бу Максимов Алеша Вардати Россия төгүллээх чемпиона орто возраст кэмэ саха оҕото баран Россияны кыайбыта специализированный дюша оҕолорун кытта күрэхтэһэммит биһиги кыайдахпыт. Холобура өйөбүл баар буоллаҕына биһиги эми ситиһиэхпитин сөп результат. Тем более условия барыта баар хэпте билигин. Үчүгэй манежтар, душтар, таҥас-сап, экипировка, питание. Үчүгэйдик айылҕаттан айдарыылаах этэргэ генетически предрасположенный диэбиккэ дылы Ол кыһыл быччыҥнара эҥин быдан элбэх оҕоҕо, үчүгэй оҕоҕо түбэһиэххэ наада. Начальнай кылаастан ону таба көрүөххэ наада, уонна перспективатын оттон уже чувствуйдаан баран онно үлэлиэххэ наада. Холобура, миэхэ ити ол ити түбэспит, ити же кэпсээбит, ити Максимов, ити Филиппов, ити Шергин, мин ити уолаттар уже иккис, үһүс кылаастан уже көрбүтүм, бэйэм контрольнай тестированиелаахпын, онтугайбын туппутум, уонна уже мин төрдүс кылааска кинилэр уже ханнык уровеньҥа тахалларын уже оттон просчитал диэбиккэ суоттаабытым уже. Отон айылҕалаах оҕо түбэстэххэ тренер дьоло буллаа дии. Ханна баҕара көрүҥҥэ ситиһиини ситиһиэхтэрин сөп. Оттон уонна билиҥҥи оҕолор хайдах эрэ дьикти баҕайы тенденция бар да. Төрөппүттэрэ кыралар эһэптэ. Уонна бэйэлэрэ улахан баҕайылар. Ону мин бэйэтэ обмен веществ уларыйыы баар дуу үөдэн дуу. Аныгы питание, ГМО оннук маннык эптэ. Ити игин маннык хромосомнарга эн адьаха дьайар били роска эн ыныргын хайыр быһылаах дии саныыбын. Төрөппүттэртэн быдан улахан буолар. Ити же шергин бар дии. Метр 86 дуу, 7 дуу роһа. Дьонноро да кыралар. Легкая атлетика, чуолаан бу техническэй прыжоктар игин роска дьаха биэрэллэр быһылаах. Ити мин бэйэм эмиэ ити штанга ена дьахай роска ыныргын биэрэр эбит диэн этэбин мин. Дьоннор булҕана наоборот штанганан баттата хыртахпына биһи уҥуохпут кыра улаатыахпыт суола. Олох сыыһа наоборот мин хайырбынан компрессия үөскүүр хэпте позвоночникка, уҥуохтарга, суставтарга, а в остальное свободное время кини улаатар хэпте. Оннук рост барар. Химир үүнээйини хаба тутаһы дьаҕан улаатар. Манна мен штангаҕа баттатаҕын баттатаҕын онтон оннукка наоборот түргэнник оҕолаатар быһылаах. Иннэ дии саныыбын. Онтон урукку кэмнэри ханаан көрөр буоллахха, результаттар урут эһиги санарга саҕана уонна билигин хайдахтарый? Оттон билигин билигин средний булан көрдөххө булаҕына тэҥ-тэҥэ курдук тука биирдилээн эрэ урук быдан стабильнай этэ буолла дии биһиги холобура күрэхтэһии буолар ким төһөнү түһэрэ биллэр диэбиккэ дылы 4-4 4-5 билигин даҕаны ол примерно ол уровень биирдилээн эрэ спортсменнар итиэрэ спортсменнар бүтэрэ уһулуччу көрдөрүүлээхтэр а так мен маннык бэйэм көрөрбүнэн буллаҕына биһи поколениебыт онно различиета диэн туох буоллаҕа дии Холобура, конечно, билигин условията быдан ордук хэттэ дьарыктанарга. Урук холобура билигин ити Спартак манеһыгар была хэттэ хэттэ эрэ чаас кэнниттэн кэлэр этилэр. Билигин булаҕына в любое время экипировка, питание ин этэргэ да урук бэйэ условияга очередты очередты нэһиилэ аһылыкка тиксэр эбит буоллахпытына билигин бары условия барыта баар ба. Эбии спортивное питание, экипировка, күрэхтэһиитэ элбэҕэ, күрэхтэһиитэ элбэҕэ ин билэр. Уонна методически билигин быдан уже YouTube оннук маннык барытын көрөннөр ким хайдах мировой лидердар хайдах дьарыктаналларын барытын көрө сылдьаллар. Силовой дьарыкка бу упражнение оҥордоххо мантыкам сайдар диэн бары бэккэ диэн билэллэр. Ол чааһыгар биһиги былыр хаалыылаах эппит методическай өттүгэр биһиэхэ ким даҕаны маннык улаханнык үчүгэй тренер дуо бэйэбит дьарыктанар этибит. Иннокентий Юрьевич министр спорта бэйэбитин кытта буккуһа сылдьан маннык бэйэбит бэйэтэ ханна эрэ ааҕа-ааҕа оннук дьарыктанан ордонор этибит. Уонна оттон маннык результаттар Уонна атах эрэ оонньуутунан дьарыктанар буоллахпыт. Биһиги легкайынан диэн дьарыктамматахпыт. Анаан дьарыктаммыппыт эбит буоллар, оттон баҕар билиҥҥи кэм эбит буоллар. Урукку даҕаны спортсменнар ыныр кыахтаах дьоннор буоллаат. Иннокентий Юрьевич санаан ылбычча, Иннокентий Юрьевичтин результаккыт хайдах этилэри? Оттон араа бараа кынан барыт миэнэ арыйа ордук ба. Кинини ханныгар ханнык көрүҥөр ордук этэй? Ата кини туох бата үчүдүк кылыйар этэ кини. Кылыыта үчүгэй буоллаа дии. В основном кылыытыгар кини үчүгэй этэ. Уонна тройной прыжок, үстэ тохтуурун истиҥтэ үчүгэй этэ. Уонна эдэр эрдэҕиттэн кини организатор курдук үлэлэстэҕэ дии. Оннук буоллаа дии. Холобура, мин кини мин однокурсникым, кини мииттэн аҕа, кини бэйэтэ спордунан ынырык хойут дьарыктаммыт киһи Иннокентий Юрьевич. Почти сүүрбэтин ааһан баран армияттан кэлэн баран саҥардыы спорт диэни билбит киһи буолла Иннокентий Юрьевич. Ол иннэ таах этэргэ дылы боростой рядовой уол буоллаа дии. Уонна оттон Кини эрдэ семейнэй буолбута, уонна биһи үөрэх, манна үөрэххэ бииргэ үөрэннэхпит. Кини бастаан медицинскэйгэ үөрэммитэ. Онтон переводтаммыта физкультурнайга. Били тал диэбит этилэр киниэхэ или медицина, или спорт. Туотта букуллаабы кини кини ылан спорт диэн баран бара аллаҕа диэн. Оннук оннотон туох играющий тренер курдук этэ. Киниэхэ полставки хайаабыттар Валерий Пантелеймоновичтаах поддержкалаах. Ону кини семейнай, ол иһин киниэхэ поддержка буолла диэн. 0,5 ставкаҕа тренердиир, биһини дьарыктыыр, бэйэтэ дьарыктанар. Оннук. Күрэхтэһии үөрүүлээх арыллыыта. Москва күрэхтэһэ Муатишила. Алта метр хүрэбин. Звезды студенческого спорта диэн Лёха Атлетика күрэхтэһии буолар Россия үрдүнэн. Онно Уатишила күрэхтээхпит. Ата ыстаныынан дьарыктанан саҕалаатаҥ дии? Ыстаныкпын аа, ыстанынан ыстанынан 10 сыл дьарыктаммытым. Бастакы тренерим Чиркоев Иван Иванович, Антон кини Чурапчыга барбытын кэннэ Акимов буолбута. Акимов Алексей Сергеевич. Билигин Феремев Захар Евгеньевичка. Сүүрүгэр эмиэ тренериҥ Захар да? Захар, а, Захар дьарыктыыр. Саамай сүрүн ситиһииҥ? Ото чемпион Россия 100 метрэ. Ото дьээдьилэргэ буһай. Аммаҕа хас буолбуккунуй? Амма дұрыс болабытым. Төрдүс диэн. Травмам мэйдэ. Заднийиҥ быһылааҕата дии? Задний ма. Ото бу күрэхтии эрдэ сылын аайы кыттар этим. Результаттар үчүгэйдэр. Билигин дьэ үчүгэй результаттар буолуохтара дьээдьилэр ойнойоллор. Яков Дмитриев уонна Игорь Скрябин үчүгэйдик киирсии көрдөрөллөрө буолуо. Борис хайдах этэй? Борис Борис үчүгэй. Армиялаата Армиялаата. Куруук үчүгэй киирэр этэ. Биһастыы школа дьонун. Явно Борис бу блогу көрөрө буолуо билигин армияҕа тиийэн баран товарскар туох диэн тиэрдиэҥ этэ? Ото этэҥҥэ сулуспалаан кэллим. Аныс көсөппө. Спецификаан ыртың быһылаахти, ата оонньуутуттан уже сүүрүүгэ көстүҥ быһылаахти. Сүүрүүгэ көстүм аа. Ото Манчаарыга Манчаары Манчаары ойорум болар аа. Сүүрүм мунна ойуом. Ото ханнык момеҥҥа эн сүүрүүгэ үчүгэй результаттары көрдөрөн киирэн барбыккыный? Саас дьарыкка бириэмэ хүрдэхпит алтоҥҥа. Ону алта аҥаарынан кэлэбитим ручнойна. Хэститиҥ. Аа, үчүгэй пиньянам хаскытын наам чемпионат сууху сүүс метра. Ону соһуччу бастаабын. Аны ама шанс бар была ини ханам. Билин сүүрүү өйүм өйүм ханаам барда сүүрүү болду. Кыракый мунньах. Сиргэ биир 16 ыстанна уол. Сүүрбэ 96. Сүүрбэ 36. Сүүрбэ 18. Андрей Васильев стартын қойтан қалдым. Сүүрбэ 53. О! Ханна заявочка. Яков Дмитриев. Күбэкки тоҕуһунаас. Мандражтаан бит. PUBG да? Доктора на Туох эрэ диэтэ. Атака шейтик бар да. Молодежтар финаллара буолла. Алата төрдүс попытка. Дьэрэ эр дьоннорго финал Леон иһэр. Эмиэ заступ. Хас результаты көрдөрдүҥ быһыта? Владислав Попов. Хас болдум Владик? Сүбэ биир 69 уонна Владик иккис миэстэҕэ таҕыста. Игорь Скрябин. Да. Игорь, хас болдун? Иккис да? Тоҕо? Үһүс болдуҥ Игорь. Үһүс болдун эн. Былаадьык иккис болтай. Фаворит Яков Дмитриев. Чемпион! Хаһыстанныҥ оччоҕуна кылыгар? Супер Личнэйиҥ да? Рекорды кырдаранна. Хастай рекорд? Кай рекорда супер үс. Рекордта. Тагасна түспүтүм бар. Эмарын түспүтүм дие. Реваншка нылых курдуккун быһылаахта. Аа, бар. Иккис боллуң, иккис боллуң бытта. Иккис боллуң. Үс болам. Эбиэт маннык буолааччы да? Бана. Ата эбиэт диэн хуох да буоллаҕа дии. Перерыв хуох бытта. А, то блин, разметана масна. Тота ха масна мокко блин. Ол Макс Берский хит была. О, Берский бестаҕанда. What is love? Дьэ бу курдук результаттар. Оҕолорго буур. Бу ол былырын менискетин өлөрөспүтэ. Егоров Александр прыгает 15 метров, Лыткин Сергей готовится. Балет атаҕа ньута. Ата Мишель балетты хиджерда. А, балеттан. Үҥкүү буолар бу. Плакат, плакаты көрөн, он ол сиһэ. Дима мөҕөн эрэр уолаттар. Мастер-класс көрдөрөн эрэр. Дмитрий Дмитриевич. Кими көрдүҥ Игорь? Кими көрдүм? Феноменальный уол бу. Иван Никифоров. Тренер, министр спорта. Обновляться олар кия. Бу бу мен Сергей, 16. Готовится. Инник буолааччы да күрэхтэһиигэ. Там разминка да. Биир күҥҥэ үстэ разминка да. Мизуно. Бу бэйэҥ уһулбутуҥ да биирин. Шипытын. Былыргы эс. Бастыы туттар. Хас сыл кэттиҥ? Рад. Осколоктан. Бес алта да. Андрей Васильев шиповкатын көрүхтара Nike. Бу тройной кене ду длина кене ду. Ну это длина кене вот. 6 кене. Вообще даҕаны 6 кене есть. Тройной, а так тройникте каталар. Россияда каталар. Ши басса. Рекордтаргын баран бартын манан оҥорго жаанда. Кэнники манан оҥорго Манна хас хас рекорд бар? Хас рекордта? Хас рекорд хаппадама. Дәнгүр тыһа рекорд кына буда вигин амла. Тугуонна икки точка бар. Бу маны кэтигин су Бары шиповка кэтэллэр, барытталлар. Эр дьоннор, улахан дьоннор билигин ыстанаары сылдьаллар. Пабжистар. Оҕолор финаллара саҕаланна. Заступ. Есть результат Лыткина Сергея. Чабыев, Чабыев Дмитрий дииллэр. Чабыев тем вроде. Ох, таханы хай. Есть. Чабьев диэҥин дуу, Чабыев диэн? Чабыев. Чабьев диэ, хата неге. Результат Устинова Ивана. Мера фаворит теха. Мишель Илларионов. Первое место. Бастакы место араста Илларионов. Сергей Латвенко. Чи. Биллер. Сейчас посмотрим. Убайдара кытта Ньургун Сокольников бэйэтин саастыылаахтарыгар фаворит. Манчаары чемпионката кэлбит Валентина. Сүүрбэ 6-15. Хана. Пашека ира хордон киирит. Хата дискор кумахар киирэһистиҥ дии. Леон. Заступ буолла. Метеор кэлбит. Валентин Иванов. Уолдьарга костелору. Not of what you are, but of what you want to be. Dream not of what you are, but of what you want to be. Хаблачик, ситтиҥ да? Эппэтим. Билин ситиэм. Всякий попытка. Şey да? Кумах капитальный был бы Захар кабитет, а? Полставки да. Полставки да. То, саҕаставки. Полставки үлэлиир диэн Кым мүччү. Возрага бастаата Ньургун Сокольников. Иккис тэбини олох. Сиһим өрийдэ көрө. Игорь! Игорь Скрябин иһэр. Эй! Алексей Костыгин. Эрэ Владислав билигин ситиэм диэбитэ. Пым! Андрей Васильев. Эй! Яков Дмитриев. Бастатын да. Владислав Попов. Итте была. Саступ. Андрей Васильев. Яков Дмитриев. Эмиэ саастык. Разбор, разбор полетов-то. Кыйың это, да? Кай. Кайстан это было шоу было, да? Шоу. Ыстаҥа түмүгүнэн бастакы миэстэ Дмитриев Яков, иккис миэстэ Андрей Васильев, үһүс миэстэ Игорь Скрябин уонна аатын көрөҕүт бу. Кобах табак болуҥ да? Хирургическая шутка. Травматолог Владислав Алексеев. Шуткалары мен травматологическай шуткалар. Кобах саҕаланна. Эй буол ханнара барардаах эбит ыксыыр эбит ол иһин. Эрдэ станнардылар. Тридцать первая школа. Биир, икки, үс, түөрт, пуҥ! Атаҕын дьарда. Урукку травмада. Урукку травмада. Билигин бу ыстана сылдьан дуу, куурга дуу? Без попытка заступ тама. Бастакы таҕыстын да? Ой, иккис пока Бастакы Саяна быһыла. Бастаатын да? А? Потом пока бастыйжа. Наклон, да? Нэлэктэ. Сила X Сила X. Мичил, кыйдын да? Үөрүү-көтүү. Мичил, троеборьеҕа бастаатыҥ да чо? Ата коваха основном основной тохтар была. Физика быһаарар. Кого как кимер скоростной кимер силовой техникалаах болар. Ону Ага. Бу ковок мастер, ага. Кини силовой холостыгсынар. Техникада шубай. Сиһин тутар. Главное это она стопа бут үлэтэ. Стопа бут үлэтэ. Оны лиганы күскэ махтаатын инерсиэн бэйэтэ анньа турар. Игорь бу үөһээнэн барар техникалаах чэпчэки касанияны. Леон кене более туох силовой хоҕус. Аха, силовой хоҕус. Массивный бу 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 Андрей бу буруһуна курдук рычаг, чисто рычагны. Көтө сылдьар Бу ким бу ким эмиэ силовой хоҕус диэн буолар. Жакоб эмиэ үөһээнэн барар. Перышко. Бу көтө сылдьар уоттар. Бу Артем кэнэ силовой мааҕа күүстээх. Тихона барар эмиэ бурун. О, хана! Быстрее Вот ты свидан кэлит да. Мунчары чемпиона кэлэбит. О, Мишель Лиш. Дара. Легенда. Бу кини олох хаамы специфическая техникалаах ол. Лего конструктор бабыта. Көбүс күнэ тугуннук ыстынар буолан. Атаға кыпсырыян тохтук ыстынар. Индивидуальная техникалаах киһи. Чисто ковахчыт. Ньургустан силовой эме. Хук, хук, бутун күһүнэн барар. Илиин атаҕын синхроннаһа суох былаана барыта ыһыллар. Чоҕоно скоростькын туһаммаккын прилипайдыгын уже иннер соответственно результатын көрө була. Махан туһаныхха наада. Мына фаза полета чувствуйдан тэбинэн барыта синхрон олохтоох. Разножка диэтилэр да. Нюргустан протоколу. Оу. Оу. Хадан soracağım. Оу. Светан таҕыста. Он? Yes! Эҕэрдэ! По сумме троеборья рекордсмен буолбут. Биллибэт да. Ким? Ньургун Лавров. Аттармы жаһажыл. Эй, ну кэлбэт да. Ол Ньургун. Бүгүн. Э, бу кэллэ дии. Бастакы миэстэ, иккис миэстэ. Абсолютныйга бастаатын. А, бастаан. Рекорд сайдым. Бастакы рекордум 6 бион 9 тоҕуста. Бион, бион сантиметр эби эптим короче. Төһөнө тигини инники рекордта? Инники рекордтан да бион сантиметр. Бион сантиметр. Бион ча. Полный эппеккин Инники рекорд кимиэнэ этэй? Кая дамап кенете. Илера була. Илера турбута. Аны ситтемете. Че ола. Иле оҕоннан кэллэҕэ. Мечтайдаабытым ыраатты рекорд турарокпун. Басты рекордум. Ото бу күрэхтэһигэ төһө бэлэмнээх этигини? Бэлэмим үчүгэй этэ. Ааспыт нэдиэлэ 15-тээбитим де. Эми кымыы ыстаммытым иккистээн буларбытым. Үчүгэй толем билин формабытыгар дьылпыһылаах үчүгэй. Тренерим отон билигин уларыйбытым. Георгий Шегмелертин айтымын үчүгэй. Индики да тренерим үчүгэй. Дмитрий Дмитриевич Наумов. А, сайын республикаҕа бастаабытым. Атаҕын ютугар. Төрдүс төгүлүм. Амаагыттан анна иккис үс месте буолбутум. Георгий Шейкин бастаабыта эмиэ. Тройнойга иккис буолбутум, длинаҕа үһүс буолбутум. Өссө туох былааннааххын инникигэ? Инникигэ это бу Россия мастер үлэлиир тройной 15 тоҕуһун метр 15 тоҕуһун түстөхпүтүнэ Россия мастер буолабыт. Онно үлэлии үчүгдүк пока нормально баран. Оттон билигин хаска сылдьаҕыный? Билигин 15-12. Син оҕонча, хетте онча. Хетте 16 сантиметр. Спортсменнар сайыннахтарына сайда диэн хадара. Аны билигин урукку Виталий Васильевтаан рекордтара биһа баа турар. Оны сидиэхэ наада. Чонно үчүгэй буолуо диэн хадара. Оны үлэлии сылдьыбыт. Разбор полетов. Рекордка туох тиийбэтэ дии санаатыҥ Андрейга? Тренер көрүүтэ. Тренер көрүүтэ хатан кылыыта буура эбилиннэ, например. Коохпута кэлэн оттон барьер баар буолар баһын дии. Рекорд олохтооһуна инде. Уже психологическая уже настройка. Кыра-кыра туора баар оннук. Ону эти бастыгыттан хаалаан аһар үлэлии хатаан корпус кыайан туппакка эти көһүннэ бастыгыды киһинтаах түөттүү метрен баран баран уже баттааһар успедаан көннөрбөккө диэн спортсмен билин бэйэтэ баһара Бүгүн күрэхтэһиини хайдах саналыгы? Дьарык курдук буллаады ханаалар. Проверка сил перед соревнованием, перед другими. Аныгы неделя күрэхтиилээхпит улахан. Таатта таатталар оҥороллор. Мин дойдулаахтарым. Григорьев аатыгар бастыгы мастер аатыгар. Сайын эн дьарыктаммытыҥ дуу? О, дьарыктаммыта. Это сайын туох кырдык дьарыктаммытым. Тоҕо да мин возвращение оҥордо диэбитигин. Травманан кэллим дии. Саастан быһа бу марка туохпун быспытым икрабы частичный разрыв буолбута. Оны билигин бу хаарды күрэхтэһэ кэллим. Түшүөлү күрэхтэстим диэн аат бастыы күрэхтии травмага. Атах оонньуутунан дьарыктанаргар эйигин туох мотивация бэрий? Туох рекордтар. Мин личный рекордтар. Онно туох Манчаары оонньуута буоллаа. Триборията. Мечтам курдук. Аскы Манчаары кыттыбытым. Онно бия кыылаах бай травмабытым. Травма травма дүнэ коваха бастаабытым. Ковахара кыттыбытым ол Ол туоххун травмалаабыккын кырдык кэпсиэҥ да? Эмиэ короножный. Гана атын атаамга короножный. Осы славы местен буолаах меха. Путёдун үс метрин ылахын баарам коваха. Аныскы дьиэдэ баады табалыа көрөппүт. Бу саха онтон эйигин хайдах бу Захар көрөн таһаарбытай? Эрдэттэн оҕо эрдэххиттэн Тааттаҕа үчүгэй тренергэ сылдьыбытыҥ дуо? О, мен студенты сылдьан биирдэ дьарыктаммытым иккис курста. Э, баша хойут эбит. Хойут ол. Тааны даат. Ону хайдах эн атах оонньуутугар кэлбиккиний? Чочоҕоннук вопрос. Тренер баада табылыта. Физкультура уруогар үс место айбыппыт. Үс метрин аян кесиди. Ачча ким Ружин диэн преподаватель баблай. Ол кини Сокову билэр этэ. Соков диэн Соков Василий Викторович диэн баарта урут нуучча тренера. Кэлэр ол киниэхэ эппит этэ. Киниэхэ тиийбитим. Он дьартан киирэн олбута. Таайа ыйы дьартан киниэхэ онтон Захарга кини бэйэтэ ыыппыта. Тон новичок күн тема бэһини кытта кытта дьарыктанама диэн. Онтон бу Захарга хааллым. Шүй Захар. Шүлү дьарыктыр. Өрүүтүн эн рекорд турараҕын дии. Эн секретиҥ тугуй? Секретим диye. Природный данные бар кырдьык. Аны дьоннор да билэллэр баҕалаахтар этэллэринэн бэйэм да билэбин. Гама техника, мен өттүбэр техника улахан үлэни оҥорор. Үксүн дьоннор техникатын шеде хатаабаттар Була почти идеально турбутум. Идеально туруран баран уже физикалар үллүү. Оннук. Ол иһин хасылаайым. Эбэн эбэн Захар турардаға дьөтө тренер. А, кини да ола. Кини кини турардаға дьөтө. Ковах техникатын ол шүйді турар. Холобура былырын Бардаяңа турбудай кован техникатын, мастерын толобудай. Онтон бу силовойун эмиэ куһаҕаны хуох быһылаах дии. Взятием холобура хаһый уонна президент. Взятием сү киле. Өсө эбиэх кодукпун дальше. Присед, это глубоко олордохпуна, де сүз сүз био бес сүз алтонин бу. Да, я ну то улахан була жыда секрет бота хэтто тос киле була жыды, мен только били хэтто 2 киле була жана. Холобур бу жите 110 киле таппытым взятия. Бу аннык яна. Бүгүнгү ковах хаде 1 метр кыллабата де. Онтон тохтаһаны те 4 метрны ойохана да де. Холобур 11 тоска ник ойогатын хос була. Оны оячы хо 11 тоска. Оны техника татын хос. Кайын постараешься гыммадым. Ото бу күрэхтэһиибит специально легкая атлетикаҕа чугаһатан диэн оҥорбуппут. Урут-уруткаттан ыстаналлар бу биэс тоска. Специально ямаҕа ыстаналларын курдук диэн ити туохха чугаһатаммыт тройной прыжок, оны прыжки в длину диэн чугаһатаммыт ити бу күрэхтэһиини оҥоробут. Урут бастаан экспериментальный курдук этэ, онтон билигин олох элбэх киһи кыттар бу күрэхтэһиигэ. Массовай курдук легкий атлеттар да кэлэллэр, бу бэйэбит атах оонньооччулар да кыттабыт. Хэттэ возрастной группа бар манна бу күрэхтэһиигэ. Хаамай кыра саастаах кыттааччы хас саастааҕый? 2007 сыллаах оҕо. Лата хуоттаан көрдөххүнэ 12 саастаах оҕо. Федерация чэрчитинэн туох үлэлэр, туох былааннар баалларый? Ото федерация үлэтинэн уже үс международный күрэхтэһиилээхпит. Бакуга барабыт, Азербайджаҥҥа, Казахстаҥҥа Шымкент куоракка барабыт уонна Таджикистаҥҥа Гулистон диэн куоракка атах оонньуутун ыытабыт. Ол хаһан буолалларый уонна ол улахан дьоҥҥо дуу, оҕолорго дуу? Улахан да дьоҥҥо уонна оҕолорго да иһин биир ыытабыт. Бастакы күрэхтэһиибит Азербайджан буолар, январь бүтэһигэр буолар бу быһылга. Онно эмиэ Дети Азии сборнайын дьабарыахтаахпыт уонна улахан дьоннору Уонна 2003 сыллаах оҕолор буолаллара буолуо быйыл. Онтон иккис күрэхтэһиибит утуйастаах буолар, сбор оҥоробут уонна онно күрэхтэһии оҥоробут Казахстаҥҥа. Онтон үһүс күрэхтэһиибит Таджикистан буолар, Гулистон куоракка. Онно эмиэ утуйастаах буолар. Утуйас оҥорон бараммыт, күрэхтэһии ыытан бараммыт кэлэбит. Онтон бу күрэхтэһээччилэргэ, атах оонньуутун таптааччыларга туох диэн баҕа санаалааххыный? Атах оонньуута хайда турдун, өрүү элбэх киһи кэллин, сэргээтин. Атаҕын оонньуута сайдарыгар туох тиийбэт дии саныыгыный, өссө күүскэ сайдарыгар? Федерация үлэтэ наада биһиэхэ. Федерация үлэтэ көстүбэт. Это министерство, министерство это ыарахан, конечно. Эмиэ хардара наһаа улаханнык көмөспөт курдуктар араабытыгар. Спортсменнар бэйэлэрэ энтузиасты дьэ курдуктар. Холобура тренердэр үксүн улуустарга Убиэхме центральный улуустарга баар. Ол иһин бэйэ көрөгүтүгэр спортсмен да аяхта бу. Результат кыра антонта. Атах оонньуута хайдарыгар былаана маннык элбэх күрэхтэһии буоллун диэн мин баҕарабын. Сүүрүүгэ эмиэ элбэх күрэхтэһии буоллун диэн баҕарабын. Хадэ эрэ маннык кэнники бириэмэ күрэхтэһии жестко аҕыйаалла. Аны били оҕолорго маннык мотивация суох. Например, приз суох типа например кырыкый оҕоҕо туох буолла диэ кып кырыкый тугар ыллахына наачай булааччык ол иһин буллаана маннык дьарыктанын диэхпин баарабын манна босхо дьарыктанар киһи маннык күүлэйгэ например хаччы барыгын манна ол дьарыктанаргар босхо эмоция элбэх диэ курдук ол иһин спортунан дьарыктанын ситиһиини баарабын барыларыгар тус олоххутугар үчүгэй кэрэни доруобуйаны ыадьыма Бу биһи көрүҥмүтүн сөбүлээтиннэр, таптаатыннар, атахпыт оонньуута сахабыт норуотун биир кырыһабай көрүҥэ бара турдун диэммит оттон биһи уже биһи эмиэ иһиир наһаа эдэр дьон бутах папа иһин уже биһи поколениебыт кэлэн эрэр биһи уже көрдөрүөхтээхпит биһи сүбэлиэхтээхпит амалыахтаахпыт диэн темаҕа оннук халҕаан бара туруобут оттон маннык атах оонньуутун.